Nunatsinni suliffeqarfiit amerlasoorpassuit piffissami matumani sulisussaaleqipput. Sulisummi 900 amigaatigineqartut sulisitsisut misissuineranni erserpoq. Nunatsinnullu avataaniit suliartortitsisarnerup ajornannginnerulernissaanik noqqaassuteqarput. Jamen altså, vi skal have nogle lempelige regler for rekruttering af arbejdskraft. Avataaniit sulisussarsiortarnermut malittarisassinik sukangavallaanngitsunik pisariaqartitsivugut. Taamaalilluni eqaannerusumik avataaniit sulisussarsiortoqarsinnaaqqullugu. Sapaatip akunnerani uani Qanorooq kingulleq aallartippoq. Avannaani kaperlaleriartornera aallakaatitatta naalernerani aamma takusaqarfigissavarput, isiginnaarluarisi. Naalakkersuisut danskit naalagaaffiatalu Kalaallit Airport A/S-imut piginnaqatigiissutaasa isumaqatiginniutigineqarneranni piumasaqaatinik tunngaviusussanik takussutissaqannginnera Inuit Ataqatigiinnit isornartorsiorneqarnera Qanoruumi ippassaq sammivarput. Tamannali Demokraatit killormorluinnaanik isummerfigaat. Naalakkersuisut danskillu naalagaaffiata Kalaallit Airportimut piginnaqatigiissutsit pillugit isumaqatiginninniarnerat Demokraatinit taperserneqarpoq. Ataatsimut isiginninnermut toqqissisimallunga una isumaqatigiissut pitsaasutut isigivara. Inuiaqatigiinni siuariartortitsisussatut isigivara. Isumaqatiginninniarnermili tassani danskit naalagaaffiata qanoq piumasaqaateqarnera Inatsisartut ilisimatinneqarnerusariaqartut Inuit Ataqatigiit ippassaq oqaatigaat. Taamaammat piginneqataassuteqariaaseq iluanaaruteqarnissaq siunissami aamma nunatta aalajangeeqataasinnaassusianut apeqqutinut allannguerujussuarsinnaavoq. Taamaammat Inatsisartut nalunngeqqaartariaqarpaat suna isumaqatigiissut nunatta avataanut naalakkersuisut suliariniarneraat. Demokraatilli akerlerluinnaanik isumaqarput. Tassa piumasaqaatit tunngaviusussat isumaqatiginninniarnerni takussutissaqarluareersut taakku naliliigamik. Qulequtalik imarisaat tamatta takunikuuvugut, soorlu ataatsimiititaliami sulisuusugut aamma Inatsisartut sinnerisaat aamma taakku takusinnaavaat. Taamaattumillu Demokraatit mittarfiliortiternissamut inatsisissaq Inatsisartuni sapaatip akunnerata tulliani novembarip ulluisa 15-ianni pingajussaarneerneqalerpat Demokraatit akuersinissaminnut piareeqqalluinnarput. Uani malugineqassasoq nunap tamarmiusup ataatsimut aningaasaqarnikkut kivinneqarnissaa pineqarmat, tassa ilaqutariippassuit pitsaasumik sunnerneqarnissaat. Taanna aallaavigalugu uanga toqqissisimallunga, imaluunniit partiitini toqqissisimalluta isumaqatigiissut akuerissivarput. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen naapertorlugu piginneqataassutimik isumaqatigiissuteqarniarnissamut Naalakkersuisut Inatsisartuni piginnaatitsissummik peqareerput. Taannalu Naalakkersuisut akisussaassuseqartumik ingerlatariniaraat, Kim Kielsen KNR-imut mailikkut ippassaq allappoq. Nunatsinni suliffeqarfiit amerlasoorpassuit piffissami matumani sulisussaaleqipput. Tamanna sulisitsisut suliffeqarfinnut ilaasortaminut HS Analyse suleqatigalugu misissuititsineranni erserpoq. Sulisummi ilinniarsimasut ilinniarsimanngitsulluunniit 900 namminersorlutik suliffiutilinnit ullumikkut amigaatigipput. Nunatsinnilu aningaasarsiornerup siuariartornera sulisussameernerup unikaallatsissanngikkaa sulisitsisuniit ernummatigineqarpoq. Assersuutigiinnarlugumi ilinniarsimasut 713 aamma ilinniarsimanngitsut 264 septembarip qaammataani namminersorlutik inuussutissarsiuteqartunit amigaatigineqarsimapput. Taamaattumillu sulisussameernermi avataanit tikisitsisarnerup ajornannginnerulernissaa sulisitsisut piumasaraat. Jamen altså, vi skal have nogle lempelige regler for rekruttering af arbejdskraft. Avataanit sulisussarsiortarnermut malittarisassanik sukangavallaanngitsunik pisariaqartitsivugut. Taamaalilluni eqaannerusumik avataanit sulisussarsiortoqarsinnaaqqullugu. Avataanillu suliartortunik sulisoqarneratigut sulisooreersut taamaalilluni nukittunerulersinneqarsinnaapput. Rekruttering af arbejdskraft. Sulisitsisut misissuititsineranni sulianit assigiinngitsunik ingerlataqartut misissuinermi peqataatinneqarsimapput. Soorlu sanaartornermik suliaqartut, takornarialerinermik suliaqartut allallu. Nittartakkatigut attaveqaqatigiittarfikkut inatsiniapiluttartoq Momo pillugu Nanortalimmi politiit unnerluuteqarfigineqarput. Taamaammat innuttaasut nittartakkatigut attaveqaqatigiittarfikkut Momomit siorasaarissutinik allagarsiigunik unnerluutiginninnissaat politiinit kaammattuutigineqarpoq. Nanortalimmi innuttaasup Momo pillugu unnerluutiginninneranut qisuariaateqarlutik politiit taama kaammattuuteqartut Kalaallit Nunaanni politiit allapput. Attaveqaqatigiittarfikkut Momo inatsiniutipalaatut nunarsuarmi tamani siaruaappoq. Taassuma meeqqat inuusuttullu attaveqarfigalugit ersinartuunerarluni Momonerartarpoq. Nassitsisup meeqqat inuusuttuaqqallu uukapaatinniarsaralugit imminut ilaquttaminulluunniit ajoquseeqqullugit siorasaartarpai. Momomik siorasaarerpalaartumik tigusaqaraanni toqqortariaqarpoq politiinullu nalunaarutigalugu. Nassiussaq akineqartariaqanngilaq politiit ilanngullugu aamma allapput. Atassut partiitut ukiunik 40-nngortorsiorpoq. Atassut ukiut 40 matuma siorna partiitut pilersinneqarpoq. Atassutillu siulittaasuattut Lars Chemnitz siullersaatut inissinneqarluni. Atassut partiiuvoq naalagaaffeqatigiinnermut illersuisoq. Atassummiit tusagassiuutinut nalunaarumminni ima allapput: Atassut naalagaaffeqatigiinnermut illersuisutut allanngorsimanngilaq. Naak namminiilivinnissamut periarfissaq ammaffigilernikuugaluarlugu. Atassutip siulittaasua Sivert K. Heilmann maanna napparsimalluni uninngasoq Inatsisartuni Atassutip gruppeformandianit Bentiaraq Ottosenimit qujassuteqarfigineqarpoq. Ullumikkut siulittaasorput Sivert K. Heilmann annertuumik qujassutissaqarfigaarput partiipput nukittuumik aallartisaqqillugu suliaqarluarsimammat napparsimallunilu uninnganerani peqqissilluarnissaanik kissaapparput. Kajumissutsiminnik suleqataasartut peqatigiiffilerisut amigaatigisarpaat. Soorlu assersuutigalugu ilaasa oqariartuutigigamikku, nammineq kajumissutsiminik suliallit katersoruminaatsittarlugit imaluunniit tassani peqatigiiffimmi qanoq sulianik agguaassiuminaattartoq. Både ansat som Kajumissutsiminnik suleqataarusuttut Aasianni aamma katersoruminaatsinneqartarsimapput. Peqatigiiffiulli ukiuunerani qaammammut ataasiarluni katersuutitsisalerneratigut suleqatissarsiortarneq ajornannginnerulersimavoq. Ilaqutariit tamaasa kikkulluunniit aggersarlugit ilaasortallu. Taamaalilluta eqqartortarlugu imaat qanoq ingerlariaqqissuugut, qanoq ippugut. Tassa taanna ingerlapparput aamma ingerlalluartorujuuvugut. Ilimaginerisi paasissallugit. Ullumikkut eqqartorneqartussanut aamma ilaavoq peqatigiiffiit suleqatigiiffigalugit ataatsimoorfigisinnaasaat qallunaatut paraplyorganisationimik taaneqartartoq pilersinneqassanersoq. Siunnersuuteqartorlu oqarpoq inatsisit oqaaseqarfigisassat aningaasanillu qinnuteqaasiortarnermut tunngasut suleqatigiiffiup pilersinneqarneratigut peqatigiiffiit oqilisaanneqarsinnaasut. Så derfor vil vi gerne lave sådan en sammenslutning af alle foreninger. Taamaammat peqatigiiffiit tamaasa katersuuffissaannik pilersitserusuppugut ataatsimoorullugit soqutigisagut suliarisinnaaniassagatsigit innarluutilinnullu atugassarititaasut pillugit politikkikkut sulianut nukittunerulluta apuussisarsinnaaniassagatta. Aammali peqatigiiffiit ataasiakkaat sulineranni tapersersorsinnaassagatsigit soorlu pikkorissartitsisarluta imaluunniit qinnuteqaatissanik suliaqartarluta. Hjælpe netop med at søge ansøgninger og sådan noget. Nukittunerulissagutta pisariaqartutut isigaarput. Tassa innarluutillit pisinnaatitaaffii, atugarisaat tamakkua iluarsiniassagutsigit nukittunerusariaqarpugut. Isumaqarpunga paraplyorganisationeqalernikkut taanna anguneqarsinnaasoq. Taamaammat isumassarsiatsialarujussuuvoq. Innarluutilinnut assigiinngitsunut peqatigiiffiit tallimaasut ilaat sisamat suleqatigiiffiliornissamut soqutiginnipput. Aasiammiulli tunuarsimaanngikkaluarlutik kingusinnerusukkut isummerniarput. Taakkumi innarluutillit kattuffiannut 1981-imi pilersinneqarsimasumut ilaasortaapput. Ataatsimeersuarnerup 2020 pisussap aalajangerumaarpaa qanoq inississasugut, kisianni taamaakkaluartoq oqarpugut tamanut kattuffinnut susassaqartunut ima suleqataarusulluta. Suna pingaarnerpaanersoq. Toqqaannartumik aallakaatitsigatta tassa oqarniaraluarpunga innarluutillit illersuisuata siullermeerluni aaqqissugaanik innarluutillit peqatigiiffii kattuffiillu Sisimiuni ullumikkumiit isumasioqatigiissinneqarlutillu ataatsimeersuarterneqalerput. Eqqartugaassalu ilagaat peqatigiiffiit ingerlanneqarnerinut kajumissutsiminnik suleqataasartut amigaataasarnerat. Aqagu aamma isumasioqatigiittoqassaaq sapaatiuppallu ataatsimeersuartoqalerpat kommunit politikerit innarluutilinnut tunngasunik suliaqartut peqataassapput. Sisimiuni innuttaasut pingasut aqqartartuusinnaasumik pingasunngormat takusaqartut illersornissamut sillimaniarnermullu politikkimut tunngasunik nittartakkatigut nutaarsiassiisartoq olfi.dk allappoq. Issittumilu sakkutooqarfiup Kalaallit Nunaannilu politiit suliaq misissuiffigereerlugu maanna naliliiffigaat. Timmisartormi umiarsuarlu atorlugit misissuisoqareersoq aamma apersuisoqareersoq aqqartartuusorineqartoq aqqartartuunani prammiusoq nalilerpaat. Apersorneqartut ilaata Sisimiut eqqaani prammimik kalissimalluni oqaatigaa. Takunnittut ilaat assiliisimavoq Værns Fælles Forsvarskommandollu assimi takuneqartoq prammiunera KNR-imut uppernarsarpaa. Yemenimi illoqarfiup Hudaydap pikitsitsiniani tiguarneqarnerata kingorna innuttaasut sakkutuujunngitsut sakkortuumik eqqorneqarnissaat ikiuiniaqatigiiffiit 35 aarleqqutigaat. Illoqarfiummi tiguarneqarnerata kingorna innuttaasut 300.000-it nikeriarsinnaajunnaaqasut ikiuiniaqatigiiffimmiit Red Barnimeersoq Jonas Keiding Lindholm DR-imut oqaluttuarpoq. Taassuma ilanngullugu oqaatigaa ikiuiniaqatigiiffiit illoqarfimmut isersinnaannginnamik inuussutissanik pingaarutilinnik eqqorneqartunut pajuttuinissaminnut ikilerneqarsimasullu isumagiartornissaannut periarfissaqanngitsut. Hudaydap pikitsitsiniat Houthit 2014-imili tiguarpaat. Illoqarfiulli tiguagaajunnaarnissaa nunap sakkutuuisa maanna sorsuutigaat. Italiami politiit ikiaroornartoq sakkortooq heroin 270 kilo arsaarinnissutigaat. Ukiullu 20 ingerlaneranni aatsaat taama annertutigisumik arsaarinnissutaqartoqarpoq. Heroin annertoorujussuaq bentonitsiusaartillugu poortorneqarsimasoq containerimut usiliunneqarsimavoq. Containerilu taanna Iranimeersuusoq nalunaarutigineqarpoq. Lastbiilit heroinimik ussisut Hollandiliaraluartut Italiami ilanngaaserisuniit naammattoorneqarput. Eqqusseriaraluartutullu pasineqartut marluk tigusarineqarsimasut politiiniit ilanngullugu nalunaarutigineqarpoq. So, and I feel I suffer under my age. Una angut 69-inik ukiulik Hollandiminngaanneersoq eqqartuussivimmut qaqutigoorluinnartumik suliassanngortitsivoq. I want to be myself. Taassumami ukiumi inatsisitigut allanngortissinnaannginneri peqqutigalugu eqqunngitsuliorfigineqartutut misigigami eqqartuussivilersuussisussanngorpoq. But when I am really 49 again, I will have a baby again. 49-nik ukioqaleruma meerartaaqqissaanga, nutaamik biilitaarsinnaanngorlunga, illora qalipallugu, aningaasaleeqqissinnaassallungalu. Maannali utoqqaagama aningaasanik ileqqaarisariaqarpunga, meeqqammi pissaqartinniartussaavakka. Ukiukka allanngortissinnaagukkit neriuuteqaleqqissaanga, nutaanngoqqillunga, nutaamillu siunniussaqaleqqillunga. And there, the whole future is there for me again. Kaperlak avannaaniit kujammukarusaarluni maanna aallartereerpoq. Taamaalilluni avannaani illoqarfiit nunaqarfiillu tulleriiaallutik seqinermik aappaagu takoqqissagamik inuulluaqqussisaqattaaleruttorput. Seqinertaaq Uummannamut ullumi kingullermik saqqarpoq. Uummannap qaqqarsui avataalu seqinermik saqqarneqarsimasut ullumi alianaalluinnarput. Seqinerli takussaajunnaartussanngulerpoq. Tassa ullumikkut novembarip qulaaluaani seqineq naggataamik nuilerpoq, nuivoq. Massakkut nuialaarami illoqarfiup nuinissaa soorlu ilimanarpallaanngitsoq, kisianni qaqqarsuaq tappika saqqaruttorpaa. Naak Uummannap qaqqarsua takusinnaasatsitut seqernup saqqaqqagaluaraa Uummannami kaperlaleqqaarfiata kiisalu seqernup nueqqaarfiata ullui nikissimanera Jakob Krusep nassuiaatissaqartippaa. Massakkuminngaanniit februaarip aallartilaarneranut ingerlasarpoq. Februaarip sisamaani qangali nuisaraluarami, kisianni sermersuup appariartornerani pissutaalluni pingajuanni nuisalernikuuvoq. Ukiup taamaalinerani kingumullu seqernup saqqaqqittalernissaanut nunaqqatigiit taartalernerani imminnut qaninnerulertutut ittartut Jakob Krusep maluginiartarpaa. Imatut seqineq pillugu annertunerusumik pisoqartanngikkaluarpoq, kisianni inuit imminnut soorlu attuumanerulersartut malugisarpara. Aamma ikioqatigiinnerulersarput assigiinngitsutigut. Taamaalillutik kaperlaap qaangiukkiartornissaanut imminnut ikioqatigiinnermikkut peqqinnerulertarami. Qilalukkat Uummannamut taamaalinerani takkussimaartarput. Unnialugooq illoqarfiup saavani 100 metereraluinnartut ungasitsigisumi ulluni makkunani qilalukkeриleruttortut. Aqagu qilalukkeriniaruit silamiluunniit arlaannik susassaqaruit pingaaruteqarluinnartut ilaat tassalu sila. Qanoq ilimasaaruteqarfigineqarnersoq Nukaaka Tobiassenip tassuugu saqqummiutilerpagu paasisaqarfigisinnaavat. Tamakkuupput sapaatip akunnerani uani Qanoruumi kingullermi saqqummiussinnaasagut. Sapaatip akunnera naalluarisiuk unnussiorluarisilu.